En 1940, la Grande-Bretagne était complètement isolée. Une à une, les nations européennes étaient tombées aux mains de l'Allemagne nazie. La Pologne fut anéantie. La Norvège s'effondra. La France capitula en seulement 6 semaines. Pour le monde entier, la défaite britannique semblait inévitable. De l'autre côté de la Manche, Adolf Hitler attendait, certain que la peur achèverait le travail entrepris par ses armées. Puis les bombes tombèrent. Nuit après nuit, les avions allemands sillonnèrent le ciel. Londres brûlait sous un feu incessant. Des maisons disparurent en quelques secondes. Des familles dormaient dans le métro, sans savoir si elles reverraient un jour la lumière du jour. C'était le Blitz. Et il était censé briser le moral des Britanniques. Mais un événement inattendu se produisit. Au lieu de capituler, le peuple résista. Les usines continuèrent de fonctionner malgré les décombres. Les pompiers luttèrent contre les flammes tandis que les bombes tombaient autour d'eux. Des pilotes montèrent à bord d'avions endommagés, sachant qu'ils ne reviendraient peut-être pas. Et puis, dans les heures les plus sombres de la Grande-Bretagne, une voix s'éleva. Le 4 juin 1940, le Premier ministre Winston Churchill se tint devant le Parlement et prononça des mots qui allaient marquer toute une nation. Il ne promit pas la sécurité. Il ne promit pas la victoire. Il promit la résistance. Nous combattrons sur les plages. Nous combattrons sur les terrains d'atterrissage. Nous combattrons dans les champs et dans les rues. Nous combattrons dans les collines. Nous ne capitulerons jamais. Ces mots eurent une puissance plus grande que les bombes. Ils renforcèrent la détermination. Ils insufflèrent le courage. Ils affirmèrent au monde que la Grande-Bretagne tiendrait bon, quel qu'en soit le prix. La Royal Air Force défendit le ciel. Les plans d'invasion furent retardés, puis abandonnés. Et l'histoire bascula. Car dans cet instant de défi, la Grande-Bretagne refusa de capituler. Et la Seconde Guerre mondiale ne serait plus jamais la même.